Ди лъэпкъ дыщэ сэлам гуапэ фызох. Адыгэ ИТВ интернет канал и цӏэкӏэ псоми мы нэтыным къыдогъэблагъэ ди гуапэу. Нтӏэ, ныщхьэбэ ди культурэ пшыхьым къэдгъэблэгъэну дыхуейщ ди къуэша хэкум щыщ Адыгей Республикэм щыпсэу Блащэпсынэ къуажэм культурэ домым, культурэ унэм и пашэу Отрэщ Симэрэ абы и сабий хъупхъэхэми къэдгъэблэгъэну дыхуейщ. Пщыхьэщхьэ фӏыуэ, къеблагъэ ди нэтыным. Нтӏэ, мис ди хьэщӏэ лъапӏэхэр. Отрэщ Симэ. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, къеблагъэ. Уопсэужь, уопсэужь, Алыхь арэзы зыхуэхъунхэ. Фи пчыхьэ фӏыухэ, адыгэ лъэпкъыу си лъэпкъ дахэ. Адыгейм къикӏыу, къуажэ Блащэпсынэкӏэ, ди сэлам гуапэр къывэдох, ди сабий цӏыкӏухэр къеблэгъахэми, ди сабийхэми сэлам гуапэр къывэдоххэ. Уалейкум сэлам, Тхьэр арэзы къыпхуэхъу. Куэду си гуапэ сыт хуэдэу зэман зэрыфиӏэм щхьэкӏэ мо Джэрпэджэж къикӏыу щытщ, ауэ мис згъэбыдащ. Нтӏэ, ди нэтыным япэм жытӏэну дыхуейщ, мы нэтыныр иджыпсту занщӏэу эфиркэ идогъэкӏуэкӏ, ди Facebook напэкӏуэцӏми иджы YouTube-ми занщӏэу макӏуэ. Аращи, ди гуапэ хъун феплъмэ, зыгуэр упщӏэ фиӏэу щытмэ, ди хьэщӏэм хуэзауэ къыджефӏэн дейкэ, ари деплъынщ. Нтӏэ, Симэ, ди шыпхъу нэхъыжьыфӏ къыджепӏэтэмэ, дебгъэцӏыхутэмэ, фи къуажэм и таурыхъыр. Ауэ абы и пӏэ уэ уи биографием деж щӏэддзэмэ нэхъ гуапэт, дебгъэцӏыхутэмэ, уи дэнэ укъикӏар, يعني дэнэ ущыщ, хэта ущыщ, псори ар жыпӏэтэмэ ди гуапэт. Про себя. Жеӏэ свою биографию. Къызэрезгъажьэмэ сфӏэигъуэр къыдэплъу хъуам яцӏыхуну сыхуей. Къуажэу Блащэпсынэ Адыгейм ит къуажэ псом зэкӏэм я нэхъ дахэ жысӏэмэ, я нэхъыфӏ жысӏэми сыщыуэнкъым. Къуажэ Блащэпсынэ къызытекӏар Малая Кабардам, Урыс-Кавказ зауэм ипкъ къикӏкӏэрэ ди лъэпкъыр ипкъыхьауэ хэхэсха хэхэс къэралхэм ярыст. Хъуну щыхъуа лъэхъанэм Малая Кабардам къикӏа лъэпкъхэу Докъущокъуэхэ, Думэнейхэ, Къандурейхэ, ахуэдэу лӏыжьхэу Царский режимым хуэмейуэ емызэгъахэм в низовьях Кубани къехыну хъухэри ди бжьэпащхьэм къынэсахэ, ди бжьэпащхьэ лъабжьэ дахэм къынэса псыцухэм акӏэщӏауэ, гухэм ярысу, хьэпшыпхэр яӏыгъыу. Абдейм къеплъыххэмэ, Лъэхъурадж псыхъуэ дахэр ялъэгъуа, щӏыгур хыуэру куэду ялъэгъуа, псынэкӏэчъ дахэу къаргъуэр щӏыуэпсым къыщӏэур ялъэгъуа, и жыг дахэу блачэ зыхужаӏэр. Абы ипкъ къикӏкӏэрэ псалъитӏур зэпагъахъуэ ди нэхъыжьхэм, блачэмрэ псынэмрэ зэрапхыжри, Блачэпсын ара зэреджахэр. Ди хьэщӏэ къакӏуэхэр тэнэ къикӏами, ди Блащэпсынэ къыдэхьэрэм, ди Блащэпсынэ и уэрэд дахэм Шу дахэхэм ятесу, ди ирискъыр япагъуэххурэ ди псынэ цӏыкӏум ирагъэблагъэхэ. Нобэ ди сабий цӏыкӏухэр лъэпкъым теухуауэ, ди адыгабзэр илъэсищэм къехъуауэ ямыгъэкӏуэду, ди ирискъми дыщымыкӏыу, ди фащэри дгъэлъапӏэу, ди адыгэ фащэр зэрынапэр адыгэ лъэпкъым зэринапэр Ди сабиймэ гущэ лъапэм къыщыкӏэдзауэ анэм и ӏэфӏыгъэр зэрыбыдзышэм зэрахэтыр ядогъэцӏыху. Абы папщӏэкӏэ усэхэм дыкъяджэ, уэрэдхэр къыжыдоӏэ. Ди къафэ дахэмкӏэ фестивалхэм дахуэлажьэ, конкурс бжагъэхэр ирыдогъэкӏуэкӏхэ. Нобэ Мамыкӏэ Къазбэч Кабардино-Балкариемкӏэ дыплъэмэ, Илъэсищэ зэрыхъуам папщӏэкӏэ мы илъэс икӏам Адыгейри, Шэрджэсри, Къэбэрдейнэ-Балкариери нэӏуасэшхуэ дыхуэхъуа Мамыкӏэ Къазбэч и усэхэм. Хуабжьу дигу ирихьа, ди сабий цӏыкӏухэм я гум ежэлӏа. Ахэм дыкъяджэмэ тфӏэигъуэ, утыкум Шыгъушэ Сэлим къисшэмэ сфӏэигъуэ. Сэлам гуапэ фызох, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Мамыкӏэ Къазбэч и усэ Сянэ. Уэ пхуэдэ сянэ, гъащӏэм тезмылъагъуэ. Уи губзыгъагъэм куэд егъэгурым. Гулъытэ зымыщӏыжхэм уемылӏалӏэ, цӏыху псори арэзыуэ пхуэмыщӏын. Жэщ къэскӏэ цӏыхухэм яӏэщ гъащӏэ лъагъуэ. Гъащӏэ лъагъуэм куэд егъэгурым. Гулъытэ зымыщӏыжхэм уемылӏалӏэ, цӏыху псори арэзыуэ пхуэмыщӏын. Уи дамэм щӏэтхэм щэхухэр яхуэӏуатэ, уи щӏыб щиувэм щэхуу ябгъэдэт. Сянэ дыщэ, си псэ сэ хуэзгъадэ, мы ди Тхьэм уэ гу къабзэу убгъэдэт. Уи гулъытэр цӏыхухэм яхуэкъабзэщ. Бзэм нэхъ дахэр ди Тхьэм зэрита. Псалъалъэм щыӏэ уэ сыхыбогъаплъэр, сэ си анэбзэу псэ къысхэзылъхьа. Уопсэу, Сэлим. Сэлим ныджхьэбэ Къазбэч къыдэплъу къыщӏэкӏын. И усэр уигу ирихьа папщӏэ лӏо жепӏэнэр? Сэлам изох. И усэр уигу ирихьа? И усэр сигу ирихьа. Анэм ехьэлӏауэ. Анэм нэхъ лъапӏэ дунейм пари теткъым. Уопсэу, Къазбэч. Къеблагъ си Блащэпсынэм. Ди Блащэпсынэ къебогъэблагъэ. Ар. Уопсэу. Алыхь арэзы пхуэхъу. Апхуэдэу мы гъэ едригъэкӏуэкӏа Си ныдэлъхубз жыӏэу клубу сэ сызыӏутым илъэс тӏощӏ хъуауэ пашэу сриӏэм Дом культурэм. Дом культурэр и цӏэр композитор бэлыхьу зэкӏэмэ зэлъащӏэу, заслуженный работник культурэу Сихъу Рэмэзан и цӏэкӏэ дызэджэрэ Дом культурэм сэ срипашэу илъэс тӏощӏкӏэ сыщолажьэ. Илъэс тӏощӏым къыкӏуэцӏ кружок бжагъэ зэхэтша. Ахэм зэкӏэмэ уасэшхуэ яхуэзощӏ, ауэ ныдэлъхубзэм пари пэпщӏын плъэкӏынкъым. Си ныдэлъхубзэ зыхужиӏэрэ кружокым Мамыкӏэ Къазбэч и усэхэри апхуэдэу дигу ирихьауэ, занщӏэу лъы хэту, уасэшхуэ хуэтщӏу ара пчыхьэзэхахьэхэр иредгъэкӏуэкӏа, телеграм-каналхэм разнэу сайтхэм къарыдгъэхьа. Шыгъушэ Самирэ. Самирэ, укъезогъэблагъэ, си пщащэ дахэ. Ди адыгэ лъэпкъым узэхахыну сыхуей, сыт хуэдэ усэ къыжыпӏэныр? Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Сэ сы-Шыгъушэ Самирэ. Мамыкӏэ Къазбэч и усэ. Си анэбзэу си псэ дахэ. Гум дэхабэ, псэм допсэх. Зызмыгъэнщӏыу соджэ гуакӏуэ, си нэгу щӏопсэ ноби нэху. Си анэ дахэ, псэм хуэзгъадэ, сигухэр уэркӏэ зэӏухащ. Уэ сыуэщхьу жеӏэ, дадэ, дигухэр псэкӏэ дызэпхащ. Сыту дахащэ Къазбэч и усэхэр. Мыхьэнэ купкӏ куу иӏэ, сыт хуэдэу дахэ ди адыгэ жьабзэр. Ди адыгабзэр зыӏулъу, сыадыг жызыӏэу дунейм тетым нэхъ насыпыфӏэ дунейм теткъым. Зи бзэ зыгъэбзэрабзэу, зи гущэ лъапэ ным игъэхъеяуэ а жьабзэ дахэр къызэритар зыщымыгъупщэу, ар зыгъэӏурыщӏэн, зыгъэфедэн зылъэкӏыр усакӏуэр ары. Къазбэч ину абыкӏэ дыхуэраз. Щӏыхьыныгъэшхуэ хуэдощӏ, тхьэгъэпсэушхуи жыдоӏэ. А усэм, Самирэ, хэт укъыхуеджа, хэт зэхебгъэха? Си дадэрэ си нанэрэ хуабжьу ягу ирихьа. Уи дади уи нани хуабжьу ягу ирихьа, итӏанкӏи клубым укъыщеджа, усэр занщӏэу ягу ирихьа. Иджы нобэ ди пчыхьэзэхахьи цӏыхуу къыдэплъхэм я гуапэу уи псалъэ Казбек и усэ къодэӏухэ. Уопсэу, дахэ, уопсэу, Алыхь арэзы пхуэхъу. Къуаджэу Блащэпсынэ мы дыздэщыс щӏыпӏэр музей, музей комнатэу къызэӏусха. Илъэсищэрэ щэныкъуэрэ къуажэр щыхъуар илъэсихкӏэ узэщӏэӏэбэжмэ, мы комнатэр къызэӏутха. Мы комнатэр зыхуэгъэхьар къуажэу Блащэпсынэ къыдэкӏауэ Зигукӏи зи псэкӏи культурэм хуэӏуэрыщӏу, Поправь. кӏэн къыхуэзгъэнауэ. Икӏи дунейм ехыжами, ахърэт нэхур Тхьэм къарет, ауэ псэуху, художник бэлахьу цӏэрыӏуэу, Гъуэгъунокъуэ Мухьэрбий хуэдэху, къэфакӏуэ бэлахьу диӏэху, Налмэсми ахэту, Ислъэмейхэри ми ахэту, народнэ ансамблхэр зыгъэдахэху, скульптор бэлахьу Шыкъ Гъузер хуэдэуи куэд Лэщэпсынэ къыдэкӏахэр. Мурат Чапай дунейм ехыжа. Мурат Чапай и усэхэм ди кружокым хэтхэм хуабжьу къяджэхэ. Ауэ усэ куэдкъым абы итхар, тхылъхэр итха, Союз писателым хэту щыта. Абы тхылъу итхам фызабэхэр зыхужиӏэрэм отрывкэхэм къяджа ди сабийхэр, лауреату всероссийский всесоюзный конкурсхэу хъуахэ, адыгэ фестивалыр екӏуэкӏахэм. Нобэ къыжысӏэмэ сфӏэигъуэ, а нэхъ ныбжьыкӏэ цӏыкӏуу, илъэсий зы ныбжьу, Шорэ Лъэпщыкъуэ жытӏэу щӏыхьыныгъэшхуэ зыхуэтщӏу дунейм ехыжауэ, Союз писателми хэтакъым, самородкэкӏэ деджэтэ. Самородкэкӏи еджэхэт Алыхьталэм къыхилъхьауэ усэхэр итхт. Япэ дыдэ къуажэу Лэщэпсынэ и хъищэ зытхар Шорэ Лъэпщыкъуэ. Шорэ Лъэпщыкъуэ кӏэлегъаджэу илъэс куэдкӏэрэ школым ӏуэху щищӏа, ауэ абы и кӏэну къыкӏэныгъэ мыкӏуэдыжыныр иуса усэхэр арт. Ахэр и пхъум зэрегъэзахуэ нобэ къыздэсам сборник тхылъу Аллахьым жиӏэмэ къыдэкӏыну. Самирэ, си хъыджэбз дахэ, Хъурзокъуэ, укъезогъэблагъэ утыкум. Сэлам. Сэлам, си адыгэ лъэпкъ. Сэ сы-Хъурзокъуэ Самирэ, адыгэ фащэ фӏыуэ солъагъу. Упсэу адыгэ фащэ Шорэ Лъэпщыкъуэ. Уи дахэнырэчэ, елэлияуэ, сыту дахащэ, адыгэ пщащэ, щыпщыгъкӏэ фащэ, дунейр зэхуэсми, уэ хэмыращэ. Упсэу, упсэу. Самирэ, тэнэ ущеджэрэ? Краснодарым сыщоджэ. Уэ Краснодар ущоджэ, урыс фӏэкӏа къыбдеджэкъым, ара? Урысыбзэкӏэ фрагъаджэ, адыгабзэкӏэ фрагъаджэкъым. Хэт адыгабзэ уигъэцӏыхурэ, Самирэ? Мамэ Заремэ и нанэ. Мамэ Заремэрэ нанэрэ адыгабзэр уагъэцӏыху, ар лъым хэту къызэрэхъуар узэрыадыгэ хъыджэбзым папщӏэкӏэ. Нанэ тэнэ дэс? Къуаджэу? Къуаджэ Блэчыпсынэ. Къуаджэ Блэщэпсынэ дахэ уигу ирихьрэ? Ары. Ае, къуажэ Блэщэпсынэ уигу ирехь, каникул къэскӏэ укъокӏуэ, адыгабзэкӏэ усэ цӏыкӏухэм укъяджэ, Алыхьым гъащӏэ къыует, пять защӏэкӏэ узэреджэри соцӏыху, уи щхьэцыр кӏыхьу дахэу, кӏыхьышхуэу къэбогъэкӏ. Фӏы плъагъурэ уи щхьэцыр кӏыхьу къэбгъэкӏыр? Ае, абыкӏэ Самирэ къигъэлъагъуэр дэ ди къуажэу Лэщэпсынэ дэс хъыджэбзхэм я щхьэцхэр кӏыхьу зэрыадыгэ пщащэр ягъэгъуащэкъым. Алыхьыр арэзы къахуэхъу абы папщӏэкӏэ. Нобэ къуажэ Блэщэпсынэ укъытепсэлъыхьын щыхъукӏэ, къыхэзгъэщмэ сфӏэигъуэр лӏэщӏэгъу бжагъэм къуажэм къин илъагъурэ, ауэ къиным тхъагъуэ хилъагъуэрэ нобэрэ щыӏэкӏэ дахэр зэригъэпсын илъэкӏара. Къуажэм минищрэ щийрэ хуэдиз цӏыху дэс щэпсэу. Унагъуэ щийм къехъу дэсхэ. Ди къуажэ адрей къуажэхэм ялъытамэ жысӏэмэ, ди къуажэ дэс ныбжьыкӏэхэм унагъуэ ящӏэн щыхъукӏэ унэр ящӏ, пщӏантӏэр ягъэдахэ. Къалэм кӏуэнху яфӏэфӏкъым, хъызмэт щӏапӏэхэр къызэӏуахмэ яфӏэфӏхэ. Апхуэдэу къуажэр нэхъри нэхъ кӏэракӏэу, апхуэдэу къуажэр ягъэлъапӏэу, яфӏэбылыму, Ара зэрыщытхэр, ди нэхъыжьхэри догъэлъапӏэ, Аллахьым гъащӏэр къызэритыну, ди къуажэ зыгъэбэгъуэным ящыщ ди нэхъыжьхэри щӏы, ди ныбжьыкӏэу унэгъуакӏэ хъуахыу, сабий зыщӏэхъуахьу куэду Зи къуажэ зыгъэдэхэнэхэм ащыщ Тхьэм дищӏхэ. Нобэ Нарт дыкъебгъэблэгъа, хуабжьу дыбгъэгушхуа, хуабжьу дыбгъэгуфӏа. Абы папщӏэкӏэ щӏыхьыныгъэшхуэ къыпхуэдощӏ. Пчыхьэзэхахьэхэм дыкъеблагъэмэ, нэхъи нэхъ игъэкӏуэтауэ, ди къуажэ нэхъ ядгъэцӏыхумэ тфӏэигъуэ, ди къуажэ и цӏыху гъэфӏауэ дэсхэм дакъытепсэлъыхьмэ тфӏэигъуэ, ди къуажэ ураму иӏэхэм ди лӏыхъужьу дэс Къуэщ Алий, Герой Советского Союза, зэрырайону къахощ Къуэщ Алий, ар къуажэ Лашэпсынэ къыщыхъуа, и саугъэтыр ди пчэгу егъэдахэ, ди курыт еджапӏэм школым и цӏэ ехь, бюст центрэм иту диӏэ, и урамкӏэ деджу цӏэ диӏэ, абы нэмыкӏыу щӏалэ ныбжьыкӏыу, оперуполномоченну, щӏалэ къабзэ дахэшхуэу Къун Заур бандитым ӏэщӏэукӏауэ абым и урам и цӏэ ихьуи диӏэ, зауэм партизан бэлахьу хэтауэ, Шыкъ Муса и цӏэкӏи урамхэр диӏэ. Ахэ пстом я дахагъэр къыжысӏэну уахътэ сихуу, Иджырикӏи дыкъебгъэблагъэурэ пщӏыурэ нарт пчыхьэзэхахьэхэм нэхъ игъэкӏуэтыгъыу, ди адыгэ лъэпкъхэм тэни щыпсэухэм си Лашэпсынэ язгъэцӏыхумэ сфӏэигъуэ. Аракъэ дызыхуейр? Ае, ди сабийхэри абы папщӏэкӏэ хуейхэ, тхьэгъэпсэушхуэ къыбжыдоӏэ, гъэхъэгъэ инхэр дощӏхэ, Гъэхъэгъэ инхэр диӏэхэ, грамотэ куэдхэр диӏэ, Министерствэ Республикэ Адыгеймкӏи, Совет Хасэм республикэмкӏэ уплъэмэ, благодарственнэ письмохэри, Центр народной культуры республикэм иӏэмкӏэ благодарственнэ шӏухьафтын тхылъхэри апхуэдэу къытхуагъэфэщар куэд, Алыхьыр разы яхуэхъу. Район тхьэмадэу диӏэу Хьэмырз Заур хуабжьу гъунэ къытлъеху, ди пчыхьэзэхахьэхэм къоблагъэ. Илъэс блэкӏам ди къуажэм щӏалэ ныбжьыкӏыу, ау акъылыфӏэу, администрацием и пашэу Шэуджэн Къаплъан диӏэ. Дырогушхуэ, ди пчыхьэзэхахьэхэм къоблагъэ, уасэ ину къытхуещӏ. Дызыхуэныкъуэмрэ дызыщыкӏэмрэ и жьэбзэ дахэмкӏэ зыкъытхуигъэзэн елъэкӏ, ди сабийхэм дахэ къажриӏэн елъэкӏ. Сабийхэм я пчыхьэзэхахьэм адыгабзэкӏэ къыщыпсалъэхэу, усэкӏэ, уэрэдхэмкӏэ, къафэхэм фӏыхьэфтынхэр къахуещӏ, Алыхьыр разы хуэхъу. Абы нэмыкӏыу зыкъыхуэзгъазэмэ сфӏэигъуэ, ди совет ветерану, илъэскӏэ куэдкӏэ куэдкӏэ щылэжьауэ, ветеран педагогического трудауэ Шышэ Бетӏал, Шышэ Бетӏал мыгъэ 80 лет хъуа. Абы папщӏэкӏэ дыхуэгуфӏа, дыхуэхъуэхъуа, псалъэ ӏэфӏхэкӏи дынэӏэса, ди сабийхэри хуэгуфӏа, я деи дыкӏуа. Председателу джы совет ветераным яӏэ Жылкъэший Заурбий. Абыми и ӏэр къытщӏэдзауэ, ди нэхъыжьхэм, ди нэхъыщӏэхэм ди ӏэр зэщӏэдзауэ дэ ди Лашэпсынэ, ди лъэпкъ зэрыдгъэдахэм ящыщ. 21 майм, гъатхапэм и тӏощӏрэ зырэм, ди лъэпкъыр илъэсищэм къехъукӏэрэ лъыпсыр игъажурэ, лъапсэншэу ящӏыну хуейуэ, ауэ лъапсэншэ мыхъуауэ, зи бзэ къэзыухъумэжыфауэ, зи щхьэ зыухъумэжыфауэ, зи фащэрэ, зи напэрэ, зи адыгэ ӏанэу дя пащхьэ иту иджыпсту ди адыгэ ӏанэр дя пащхьэ ит, зымыгъэкӏуэдауэ, ди адыгэ шхын гъуэмылапхъэм дыщымыкӏыу, ди нанэжьхэу, ди дадэжьхэу дунейм ехыжауэ, зы псэ тхуэзгъэӏылъхьахэм, ди бзэ тхуэзыухъумахэм. Аллахьым ахърэт нэхур къят, Аллахьым джэнэт лъапӏэр къят. Ахэм я гъуэгум дэ дытету, абы лъыпсу ягъэжар зыхуагъэжар дэ ди сабий цӏыкӏухэр псэуну, ди бзэр мыкӏуэдыжыну. Аракъэ, Сэлим? Ар дэ къыдгуроӏуэкъэ, си псэ? Ар зэкӏым дэ къыдгуроӏуэри, Аллахьым ди бзэр мыкӏуэдыжыну, ди адыгэ лъэпкъыр бэгъуэну, Я Аллахь, Тхьэ девгъэлъэӏу, ди адыгэ лъэпкъыр бэгъуэну, дэ абым къытщӏэхъуэхьхэрэм я лъагъум дыщӏэту, я напэ тедымыхыу хэдгъэхъуэну, Аллахьым жиӏэ. Амин, я Аллахь, Аллахьым жиӏэ. Тхьэгъэпсэушхуэ къывжесӏэмэ сфӏэигъуэ, иджырикӏи зыкъыфхуэзогъазэ. Ди лъэпкъ дахэ, Зэкӏэмэ нэхъ лъэпкъ жыжьэкӏэ уӏабэмэ, а нэхъ лъэпкъыжьхэм ящыщу, нарт эпосым щыкӏэдзауэ, ди сабийхэм зэрядгъэцӏыхурэр фэзгъэцӏыхумэ сфӏэигъуэу, сигукӏи си псэкӏи нобэ ди сабий цӏыкӏухэр къедгъэблэгъащи, ину щӏыхьыныгъэ къыфхуэзощӏ, ину щхьащэ къыфхуэзощӏ. Ди бзэр дэвгъэухъумэ, ди сабийхэр тэнэ щыпсэуми, мис Самирэ Краснодар къалэшхуэм крайм итым щопсэу, ауэ Самирэ и бзэ щыгъупщэкъым. Сыда жыпӏэкӏэ, и анэу Заремэр адыгабзэкӏэ допсалъэ, я нанэжьыр допсалъэ, я дадэр допсалъэ. Апхуэдэурэ ди сабийхэр къэдэвгъэухъумэ, ди бзэ дыхуэвгъэсакъ, бзэ зимыӏэр дамэнш жаӏа. Убзэ зыпфӏэкӏуэдрэм, уи анэ пшӏокӏуэдыгъ ыӏуагъ усакӏуэшхуэу Нехай Руслан Адыгеем къихъухьауэ. Ар дэ тщыгъупщэкъым. Нарт, уэпсэу къыбжызоӏэ. Упсэу, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Нтӏэ иджыри зы усэ къытхуеджэу щыту пӏэрэ? Усэ. Зы усэ фыкъеджэ жи. Усэ фыкъеджэ жиӏэ. Къуажэу Блащэпсынэ усакӏуэ куэд къыдэкӏа жысӏа. Ахэм ащыщу Сихъу Рэмэзан и гугъу къэсщӏа. Сихъу Рэмэзан уэрэд куэдхэр итха. Уэрэдыр итхыным ипэкӏэ усэхэр зэхилъхьа, усэ итха. Ахэм ащыщ си Блащэпсынэ. Си жылэу си Блащэпсынэ. Уэ сыкъэплъхуащи, узянэ. Дахэкӏэ уи гугъур сщӏынэ, слъэкӏыхукӏэ уи цӏэр жысӏэнэ. Си Блащэпсынэу си пщӏантӏэ, ухуэзогъадэ уэ адэ. Си Блащэпсынэу си анэ, ухуэзогъадэ уэ сянэ. Зы махуи си гум уимыкӏ, си нэгум уэ ущӏэмыкӏ. Си Блащэпсынэ дахэшхуэ, сыгушхуэу удей сыкъокӏуэ. Дэнэ лъэныкъуэ сыкӏуами, усщымыгъупщэ си жылэ. Дэнэ лъэныкъуэ згъэзами, къэзгъэзэжынэ удей сэ. Зы махуи си гум уимыкӏ, си нэгум уэ ущӏэмыкӏ. Си Блащэпсынэ дахэшхуэ, сыгушхуэу удей сыкъокӏуэ. А усэр уэрэду иужькӏэ ищӏыжа. А уэрэдымкӏэ къуажэм сыт иӏисрэ пчыхьэзэхахьэр къызэӏудох. А уэрэдымкӏэ пчыхьэзэхахьэхэр зэхуэдощӏыж. А уэрэдымкӏэ жылэ дыхьэгъум дей хьэщӏэхэм дапогъуэкӏхэ ди шыгъупӏастэкӏэ. Сабий къытщӏэхъухьмэ, кущэхапхэ ящӏмэ, Махуибл зыхъукӏэ кущэм хапхэмэ, сабийм а уэрэдыр къыхужрагъаӏэ, сабий цӏыкӏухэр ягъэчэхухэ, сабий цӏыкӏухэм бисмылахь жаӏэ. А уэрэдымкӏэ илъэс зыхъукӏэ лъэтегъэувэ сабийм яхуащӏ. А уэрэдымкӏэ ди нэчыхьытхыр ятх. Унагъуэ зыщӏэну ныбжьыкӏыу техьахэм. Апхуэдэу усэу яусахэм куэд ди къуажэм ди Блащэпсынэ къыдэкӏахэм. Адыгэ фащэми хуэгъэхьауэ, адыгабзэм бзэм теухуауэ. Ахэм дахуэразы. Ди музейуэ иджыпсту дызыщӏэсым апхуэдэ ӏэщӏагъэу щӏэлъхэр кӏэну къагъэнауэ къытхуагъэнахэр куэдхэ. Ахэм дарогушхуэ. Усакӏуэ диӏэхэм ящыщ Лъапцэрыщэ Исмэхьилэ. Лъапцэрыщэ Исмэхьилэ усэ куэд иуса. Ахэм ящыщ илъэсищэ зэрыхъуам папщӏэ, ди илъэсищэ зэрыхъуам папщӏэкӏэрэ ди Адыгейр акциешхуэ иригъэкӏуэкӏат. А акциешхуэ иригъэкӏуэкӏам къигущыпсат 100 стихотворений на адыгейском языке жиӏэу. Абы къригъэкӏар стихотворенищэ, стихотворенищэкӏэ укъеджэн хуейуэ. Ара жиӏэр. Мис мо къызэти мо мис. Папкэ. Апхуэдэу усэхэм къяджэурэ, анахьу сэ къыхэзгъэщыну сызыхуеяр Лъапцэрышэ Исмэхьилэ и усэу Си адыгабзэ. Шӏу сэлъэгъу, си адыгабзэ, Синыдэлъфыбзэу сыгу рэгушхо. Ным ибыдзыщэ фэдэу ар къабзэ, Арэуи сэӏо, ащ сырэусэ. Шӏу сэлъэгъу, си адыгабзэ, Бзэу ар сӏулъ, чанэу сэгъабзэ. Седжэ, сырэтхэ, ащ сырэусэ. Синыбджэгъугъэу къысфэхъу гъусэу. Шӏу сэлъэгъу, си адыгабзэ, Плъы щыщым фэдэ щыӏэп дунаим. Синыдэлъфыбзэ гур къегъэкъабзэ, Итхылъи баи сыкъытеӏабэ. Ар сыкъеджэнэу къызэгосэхы, Ным игущыӏэу ар зэхэсэшӏэ. Джары зыфэдэр си адыгабзэр, Синыдэлъфыбзэу сыгум ижабзэр. Ащ фэдизым ибаигъэу синыдэлъфыбзэм, си адыгабзэм уасэ фешӏы Лъапцэрышэ Исмахьилэ. Сыда усэм къикӏырэр? Усэм укъеджэ зыщыхъукӏэрэ, усэм имэхьанэ купкӏэу усакӏуэм хилъхьагъэр къыбгурыӏуэн зэрэхуейра? Абы къикӏыр, Плъы щыщым хуэдэ дунейм теткъым, жеӏэ. Лъы зэхэгъэкӏухьар ар зэрымылъэпкъыр. Лъэпкъым закъыхуэзогъазэ ныбжьыкӏэм. Лъэпкъым ди адыгэ щӏалэм ди адыгэ хъыджэбзыр къишэмэ, лъыр зэӏыхьауэ хъункъым. Ар дэ ди адыгэ лъэпкъым илъ, ар лъы къабзэ. Кушъэ лъапэм ди бзэр къызэрэщежьэр. Ар сыкъытеӏабэ, жиӏэ. Сыкъеджэну тхылъыр къызэгуэзох, жиӏэ. Ар и быдзышэм зэрэхэтыр, ным и лъагъуныгъэм зэрэхуигъадэр, ным и лъагъуныгъэр гъуни нэзи зэримыӏэр. Ыджыркӏи дэ Тян зыфиӏорэ усэм мыхуэдэу къыжеӏэ. Тянэу тыкъэзылъфыгъэр фэдэ тэдэ къипхын, Гъуни нэзи зимыӏэ гукӏэгъур гъэшӏэным ным тэ къытфешӏэ. Данэр зэрылъы шъхьацми, кушъэкӏэ ухигъэчъыещт. Сыпсэр, сикӏэлэ цӏыкӏур ыӏозэ, ренэуи ныр къыоджэщт. Ныбжьыр чыжьэу кӏотагъэми, шъхьацыр фыжьыбзэ хъугъэми, сипсэр, сикӏэлэ цӏыкӏур ыӏозэ, ренэуи ныр къыоджэщт. Ары ным илъэгъуныгъэ кӏочӏэшхо зыкӏиӏэр. Ным и шъхьацыр тхъуами, осым хуэдэу хужьыбзэ хъуами, И сабийр сыщыгъуэкӏи, дапщ и ныбжьми, ар си нэхунэ, си сабий, си дыщэ, си щӏалэ цӏыкӏу зэрыжиӏэра абы къикӏыр. Ныбжь иӏэкъым ным и сабийм. Ар зыщывмыгъэгъупщэ, тэнэ фыкӏуами, тэнэ вгъэзами, ным и тхьэмыщкӏагъуэр, и лъагъуныгъэр, ар зэрыиныр, абы кӏуачӏэ зэрэхэлъыр, ар зэи пщыгъупщэ хъункъым. Усакӏуэхэм ар дахэ дыдэу къраӏуэтыкӏыр, абы уасэ хуэдощӏ, щӏыхьыныгъэшхуэ хуэдощӏ, ди лъагъуныгъи, ди ӏэфӏыныгъи, ди жьабзи, ди баиныгъэр, ди неущрэ махуэр дэ ди сабийхэра. Аращи, Алыхьым дыкъиухъумэ, ди бзи, ди сабии хахъуэ диӏэу. Тхьэ фигъэпсэухэ. Нтӏэ, мис иджыпсту зы видео Нтӏэ, мис къэдгъэлъагъуэнщ. иджыпсту зы видео къэдгъэлъагъуэнщ. Абы иужькӏи къэдгъэзэжынщ. Си жылэу си Дашэпсынэ. Уэ сыкъэплъхуащи узианэ, дахэкӏэ уи гугъур сщӏынэ, слъэкӏыхукӏэ уи цӏэ жысӏэнэ. Зы махуи си гум уимыкӏ, си нэгум уэ ущӏэмыкӏ. Си Блашэпсынэ дахэшхуэ, сыгушхуэу. Мис мы уэрэд дахэр мы къуажэм и цӏэкӏэ яусауэ щытщ. Ар къыджыпӏащ иджыпсту. Нтӏэ, аткӏэ мы къуажэм и цӏэр дэнэ къикӏар? Ар къыджыпӏэтэмэ, Симэ. Откуда аул? Про аул расскажи, къызытекӏар. Ди жылэ къызытекӏар, Ай, ай, Блашэпсынэ. ай. Дэ ди къуажэ Блашэпсынэ, Блашэпсынэ къызытекӏар Малая Кабардам къикӏахэм основать ящӏа жылэр. Псынэкӏачэ, родник, источник, щӏы щӏагъым къыщӏэу псынэкӏачэ дахэ. Абы и пащхьэм жыг бырэбэ дахэ щыт, абы блачэкӏэ йоджэхэ. А псалъитӏыр зэпыбгъэхъуэжкӏэрэ, блачэмрэ псынэмрэ ди къуажэм и цӏэр къытекӏа Блашэ псынэ. Ара ди къуажэ къызытекӏар Блашэ псынэ. Ди къуажэ эмблемэ художникым Гъуэгъунэкъуэ Мухьэрбий эмблемэ дахэ дыдэ хуищӏа. Псынэ цӏыкӏур къигъэлъагъуэу. Къащтэт эмблемэр, Самирэ, мис эмблемэр. Эмблемэ дахэ дыдэ хуищӏат, художникым ищӏа. А эмблемэр догъэфедэ. Мис, лъагъурэ, къигъэлъагъуэр. Псынэ цӏыкӏур къегъэлъагъуэ, жыгыр къегъэлъагъуэ. Ар дэ ди эмблемэ, ди къуажэу Блашэпсынэ и эмблемэ. Поставь просто на пол. Къуажэр хьэблитхуу гуэша. Къуажэм япэ къэтӏысыжахэр лӏакъуэкӏэ Къандурейхэ, Думанейхэ, Докъушыкъуейхэ. Ахэм я цӏэкӏэ Думэней хьаблэ, Докъушыкъуей хьаблэ, Къандурей хьаблэ, итӏанкӏэ Къандурей хьаблэм Пшахъуэхэсхэкӏэ йоджэ. Уэ, Сэлим, сыт хуэдэ хьаблэ ущыпсэур? Къандурей хьаблэ, дэгъуэу боцӏыху. Къандурей хьаблэ уэ. Сэ Къандурей хьаблэ. Докъушыкъуей хьабли диӏэ, Думэней хьабли, ахэм къатекӏахэ. Апхуэдэу хьаблэхэр йоджэ, хьэблитхукӏэ дыгуэша. Къуажэм и махуэщӏ махуэр бжьыхьэм и пщыкӏутхум хэдогъэунэхукӏ октябрэ мазэм. Абы теухуауэ шыгъажэхэр щрокӏуэкӏхэ. Хьэблэхэм къагъэлъагъуэ а псынэ цӏыкӏум къуажэ къызытекӏам хьэблэкӏэ гуэшахэу, шыуанышхуэхэр щыту, хьэлыбэхэр щагъажьэ, къэлътамэхэр щагъажьэ, мэлхэр щаукӏхэ, танэхэр, хуабжьу ирискъышхуэ къаӏэт къуажэм, ди нэхъыжьхэм, ди нэхъыкӏэхэм. Адыгэ къафэ дахэхэр, абым адыгэу Иорданиеми, Сириеми, Турциеми куэд къарыкӏхэу къытхуокӏуэхэ хьэщӏэхэр. Ди къуажэ мы илъэс икӏахэми хьэщӏэ интуристхэр къытхуеблэгъахэ. Ахэр хуабжьу ягу ирихьа ди къуажэ. Псынэ цӏыкӏуми едгъэблэгъахэ. Тӏурытӏу къафэ ядгъэцӏыхуа, яфӏэгъэщӏэгъуэну пхъэчычым зэрытеуэхэр апхуэдэу ягу ирихьт. Занщӏэу ди ныбжьыкӏэ бзылъхугъэхэм яхьэщӏа хьэлывэ гъэжьагъэкӏи, дэ адыгэ шхынкӏэ Блашэпсынэ и баиныгъэкӏэ утекӏуэнкъым. Мейкъуапэ илъэс къэскӏэ Сырыху жари, гъэпсэхупӏэ иӏэ Руфабгъэ Сырыф жари йоджэхэ. Абы илъэсипщӏ хъуауэ докӏуэ. Илъэсипщӏым къыкӏуэцӏ первое место бгъурэ къэтхьа, девять раз. Абы папщӏэкӏэ фӏыхьэфтынышхуэхэр къытхуагъэфэща, ину дагъэрэза, яхъшэкӏи мылъкукӏи куэд къыдата, япэрей щӏыхуэр куэдрэ къэсхьа сэ. Си гъусэ пщащэхэм, ятӏуанэрей щӏыпӏэри, ящэнэрей щӏыпӏэри, мы гъи апхуэдэ къабзэу хьэлывэм. Япэрей щӏыпӏэр къэсхьа сэ, ятӏонэрей щӏыпӏэр Шыгъушэ Саидэ къихьа, Уэтрэш Заремэ ящэнэрэ щӏыпӏэр къихьа, Дэбэгъуэ Саидэ адыгэ къэбымкӏи къихьа Хьэджырокъуэ Марети, къахэбгъэщыну диӏэр куэд, ӏэщӏагъэу диӏэр куэд. Ди нанэхэу, ди бзылъхугъэ нэхъыжьу диӏэхэу, Шорэ Кӏуакӏуэ жаӏэу, Шорэ Фатимэ зыхужаӏэрэм, Адыгэ республикэ телевидением бысым гуащэ жыӏэу иригъэкӏуэкӏым, куэдрэ ди дей къеблэгъа ди республикэм и телевидение Шорэ Фатимэ адыгэ шхыныр къызэрыбгъэлъэгъуэныр, джэнч шыпс къахуигъэлъэгъуа, адыгэ къэлътӏамэ, лэкъумэ зэрыбгъэжьэныр къаригъэлъэгъуа, Ахэмэ зэкӏэмэ уасэ яхуищӏу Шорэ Фатимэ Руфабгъи Сырыху едгъэблэгъауэ щыта. Япэрей илъэсым Шорэ Фатимэ зедэгъэблагъэм президентский призыр Тхьэкӏушыным и приз адыгэ хьэлывэм къыщихьауэ щыта. Ар къызытесӏухьыр, къуажэу Блащэпсынэ, дызыкӏэлъыплъын куэд диӏэ, мис мыпхуэдэ ди хъыджэбз дахэ цӏыкӏухэр зыгъэсэнэ нанэхэр диӏэ. Нысэхэр ягъасэ, я щхьэм дагъасэ. Нысэхэр я лъхугъэ цӏыкӏухэм ягъэсэж я быным. Узыкӏэлъыплъын куэду дэсу диӏэм, щыхьыныгъэ зыхуэтщӏым Аллахьым гъащӏэр Тхьэм къарет. Тхьэм я шыгъу пастэм щымыкӏэхэу, ди Блащэпсынэ ыджыркӏи япэ иту, зыгъэдэхэным ящыщ Тхьэм дищӏхэ. Амин, амин. Амин, амин. Аткэ зы видео иджыри зэ къэдгъэлъагъунси, абы иужь къэдгъэзэжын. Любви и здоровья вам. Къызэрыжысӏам хуэдэу, ансамбль Ислъамейм статусышхуэ иӏыгъ. Адыгеймкӏэ Налмэсымрэ дэ Ислъамеймрэ дащыгушхукӏыу, дащыгуфӏыкӏыу, тэнрэ къэрал кӏуами ди адыгэ макъамэр ямыгъэкӏуэду, многоголосиеу ар къыжыпӏэн щхьэкӏэ, в унисон къыжыпӏэн щхьэкӏэ, ар уи кӏыфэцыр къегъэтэдж. Тем более, Хьэгъэуджым и ер фызедэӏукӏэрэ Дэ Куэшхьэблэ районым ар ӏейуэ ди гуапэ. Ауэ ар зэхэзылъхьа Бжьэдыгъу апхуэдэу щытми, Михаил Аслан Касимовичым низкий поклон! Поклон земной поклон! Нтӏэ мис мы концертхэри щӏыуэ щытщ. Абым къытепсэлъыхьтэмэ, сыт хуэдэ фестиваль евгъэкӏуэкӏрэ фи къуажэм? Какие фестивали проводите? Дыкъыщыщымыӏа фестивалу дызыхэлэжьа заул дэ. Фестиваль куэд щрокӏуэкӏ. Фестиваль Звездочка Адыгея. Анахь ину международный конкурсу сабий цӏыкӏухэм яхуэгъэхьауэ. Абы къэралыгъуэ куэд къокӏуалӏэ. Къэралыгъуэ регион бжагъэ тӏощӏрэ тӏурэ хуэдиз къокӏуалӏэ. Ахэм ди сабий цӏыкӏухэр куэдрэ яхэлэжьахэ. Куэдкӏэ яхэлэжьахэ. Щӏыпӏэ дэгъуэхэри къахьа, усэхэми къыщаджахэ. Абы нэмыкӏыу Теуцожь Цыгъуэ, 165 лет зэрыхъуам папщӏэкӏэ, Теуцожь Цыгъуэ и пчыхьэзэхахьэ ирекӏуэкӏа фестивалышхуэ. А фестивалышхуэм щӏыпӏэ куэдхэр къыщахьа ди сабийхэм. Мис Теуцожь Цыгъу. Теуцожь Цыгъо усакӏоу щытыгъ. Гъобэкъуае Теуцожь районым къыщыхъугъ. Теуцожь Цыгъо усакӏоу щытыгъ. Ижъырэ орэдхэр шыкӏэпщынэмкӏэ къыригъаӏощтыгъ. Ашуг Адыгееу зыфаӏорэу щытыгъ. Ащ иусэу иусэу Насып, насып зыфиӏорэм сыкъыпхуеджэнэ. Слъагъункӏэ сызыкӏэхъуэпсэу, сыгукӏэ сызыпэблагъэу, гъогукӏэ сызыпэчыжьэу, ти Москва дахэ сыдигъо слъэгъуна шъуӏо сӏозэ пчэдыжьыпэ тыгъэм сыщыгугъэу сыпэгъокӏэу, хъопс шъэфыр къыздэсхьынэу, чэщ гъолъыжьыгъэм зыдесхьылӏэнэу, тиджэнэкъожъ сыдэсзэ насыпышӏо къэбарэу къызнэсыгъ еӏо. Тыгъэнэбзыеу къысфепсы, Псэопс наградэр къысфагъэшъуашэ, насыпышхо тыныр сэ къысатыщтым сызэрэпэгъокӏыщтым сегъэгумэкӏы. Зы ӏэмкӏэ сыӏэбэн сӏомэ, къысатыщтым иунашъо уашъом нэсы. Сӏитӏу фэсщэин сӏотмэ, сыгукӏи спсэ кӏызгъэгъужьыщт. Сызылъыӏабэрэр нэгъуаджэп, шъхьэзэкъо мылъкоу нэе-псыягъэп. Ащкӏэ къыӏомэ шӏоигъуагъэр Москва ащэнэу, наградэр къыфагъэшъошэнэу щытэу, усакӏом дунаир идунаеу насыпкӏэ еджэжьи зыфигъэшъошэжьагъэу щытыгъ, ащтэу синасып ыӏоу, урысыбзэкӏэ счастье ыӏоу ащтэу къыдигъэкӏыгъ. Мы усакӏом музеишхо иӏэ. Музееу иӏэр икъуаджэу Гъобэкъуае, Теуцожь хьабл еӏошъы, Теучежский районым, Теуцожь районым къыщыхъугъ, къуаджэу Гъобэкъуае дэт. Ащ ипчыхьэзэхахьи тисабыйхэр хэлэжьагъ, фестивалышхо щырекӏокӏыгъ. Ащ нэмыкӏэу адыгэ шхыныгъомылапхъэхэр ымыгъэкӏодыным пае адыгэ щыпс еӏошъы, республикэм ригъэкӏокӏыгъэм благодарственнэ къытфагъэшъошагъ. Адыгэ щыпсыр зэрэпшӏынэр регион пэпчъи чылагъо пэпчъи къекӏуалӏэ. Ар зэфэшъхьафэу, ӏэшӏоу, зым ищыбжьый хилъхьэр Специеу халъхьэхэрэр, зым щыбжьый стырэ хелъхьэ, зым нахь болгарскэр хелъхьэ, зым къон хеубэ, зым джатэ аӏо еджэх бжъэдыгъухэр, къэбэртаехэр джэдгынкӏэ еджэхэ, щыпсыр къэзгъэӏэшӏурэ мэӏэшӏухэмкӏэрэ. Ащкӏэрэ орэдхэр къыщаӏо, усэхэм къыщеджэх, конкурсым щыпс къодые щашӏырэп. Ащ нэмыкӏэу конкурс Адыгейская кухням, ар республикэм Союз женщина республикэм регъэкӏокӏы. Апэрэ чӏыпӏэр Лэшэпсынэ тӏо къэтхьыгъ, ятӏонэрэ чӏыпӏэр сэ къэсхьыгъ. Нэкулъ зыфаӏорэр, кӏэтӏэйныбэ зыфаӏорэр, ар апэрэ блюдэу стырыпсэу пшхынэ. Ар Тхьагъу Людэ апэрэ чӏыпӏэ къыхьыгъ. Ятӏонэрэ чӏыпӏэр къыхьыгъ Лӏыгъур Заремэ. Ащ адыгэ хьалыжъор ышӏыгъ. Ащ нэмыкӏэу адыгэ къэбым тыхэлажьэ, адыгэ хьалыжъом тыхэлажьэ. Тиныбжьыкӏэхэр, Тиныбжьыкӏэхэр командэу Лэшэпсынэ ӏэпэӏас ыӏоу ныбжьыкӏэхэр тиӏэх. А хъыджэбзхэм ядэхагъэр, къэбым ишхыныгъо, конкурс Адыгейской тыквы еӏо. Къэбыр пхьы закъокӏэ зэфӏэкӏкъым. Анахь къэб иныр зы конкурс. Анахь къэб инымкӏэ Щыкъущэ Саидэ мыгъэ ятӏонэрэ чӏыпӏэр къыхьыгъ. Ятӏонэрэ чӏыпӏэр сэ къысфагъэшъошагъ. Анахь къэб гъэшӏэгъон къэзгъэкӏырэр. Ар къэбгъэлъэгъон зыщыхъукӏэ лъэпкъым еспхыгъ. Къэбыр. Къэбым витамин пчъагъэ зэрэхэлъыр, ӏэзэгъу пчъагъэ зэрэхэлъыр, лӏэшӏэгъу пчъагъэ къэкӏушъи, къэбыр тиӏанэм зэрэтемыкӏыгъэр. Ащ уасэ зэрэфэтшӏырэр тиадыгэ шхыным деспхыгъ, ащтэу лӏэшӏэгъур къыкӏугъэм лӏэшӏэгъу къэбкӏэ сэ седжагъ. Ящэнэрэ чӏыпӏэ Этрэш Заремэ сипшъэшъэ нахьыжъ къыфагъэшъошагъ. Анахь къэб бэ къэзгъэкӏыгъэр. Ащ укъытегущыӏэн фай, уихъызмэтшӏапӏэ, хатэу блэжьырэм тонна, тонитӏуа, тонища, тхьапша къэбэу къэбгъэкӏырэр? Ащ фэдэ конкурсышхом ахэр хэлэжьагъ. Ащ тыхэлэжьагъэ къодыеп, къэбым фэгъэхьыгъэ усэхэм къяджэ, къэбым фэгъэхьыгъэ хырыхьыхэхэр, гущыӏэжъхэр, гущыӏэ щэрыохэр къыщаӏох ащи. Ащ нэмыкӏэу адыгэ Адыгэ фестиваль-конкурсышхо Черкешенка, Черкешенка ыӏоу апэрэ илъэсым щыригъэкӏокӏыгъэм. Къэрэшей-Шэрджэси, Иордании, Тыркуи, Саудовская Аравиеми, Къэрэшей-Шэрджэсми, Тэ типшъашъэ, тэ тихъыджэбз Гъащтэ Дианэ ти Кощхьэблэ районэу къуажэ Блащэпсынэ хэлэжьагъ. Ящэнэрэ чӏыпӏэр къыщыхуагъэфэща а фестивалышхоу щырекӏокӏам. Ащ фэдэ фестивали щырокӏокӏ. Адыгэ адыгэ культурэм илъэс къэскӏэ ирегъэкӏуэкӏ. Адыгэ Республикэм культурэмкӏэ и министерствэ ябгъуэнэрэ, япщӏэнэрэ, япщӏыкӏузынэрэ дуней еӏуэ фестиваль, дуней культурэ адыгэ лъэпкъым еӏуэ. Ащ апэрэ чӏыпӏэр къыщахьыгъ. Мары, диплом первой степени сисабыймэ къахьыгъ. Ахэр Ахэр къэзыхьыгъэр Лӏыщэ Исламрэ Индрис Дианэрэ. Ахэр усэ къеджах, отрывок. Драматургу зэкӏэм зэлъашӏэу, артист бэлахьэу, дуням ехыжьыгъэу, зыцӏэ егъашӏэми тщымыгъупшэнэу осэшхо зыхуэтшӏырэ Мурэтэ Чэпай ипроизведениеу Шъу ным игумэкӏ зыфиӏорэ пычыгъом апэрэ чӏыпӏэр къыщахьыгъ. Гъорекӏо интуристхэр тикъуаджэ къыдэхьахэ. Интуристэу республикэм къекӏокӏхэрэ къыдахьэхэрэр республикэ къушъхьэопсхэр, Лагонаки хуэдэу е Куржыпс фэдэуи, нэмыкӏ чӏыопсэу тиӏэхэм нахьи нахь щыгъуазэ хъунхэу хуейхэшъэ, жылагъуэм кӏомэ нахь ягуапэу, жылагъуэм дэс цӏыхухэм ящыӏакӏэ зэрагъашӏэмэ ашӏоигъоу, ащтэу интуристхэу къэкӏуагъэхэм къафэтӏотагъэ хъишъэмрэ къядгъэлъэгъугъэмрэ, тикъашъохэмрэ, тиусэхэмрэ, мэжгыт нэгъунэ тщахэ, тимэжгытыр ти Лэщэпсынэ имылъкукӏэрэ цӏыфэу дэсмэ зэрашӏыгъэмрэ, азан къеджэхэми, нэмаз зэрашӏхэри, тиныбжьыкӏэхэр фадэ зэрамыӏэтрэри, ахэр диным хуэшауэ зэрэщытхэри, абым иужькӏэрэ щӏыпӏэ дахэу тиӏэхэм тшэхэзэрэ къахуэдгъэлъэгъуахэм уасэ къытхуащӏри, благодарственное письмо къытхуагъэфэща. Ахъшэкӏи мылъкукӏи дагъэрэза. Минрэ щитӏурэ тӏокӏрэ зы илъэсым круглый стол Мейкъуапэ щрекӏуэкӏа Черкесский сад в пространстве социокультурной трансформации жиӏэу. Абы къикӏыр лӏо? Абы къикӏыр егъащӏэм адыгэ лъэпкъыр, адыгэ лъэпкъыр черкес лъэпкъым кхъужьыр, черкесский грушэхэр кӏуэд зэрымыхъунура. Абым прямая трансляцие щыӏагъ. А трансляциешхуэм цӏыху куэд хэлэжьагъ, доктор наукэхэу, Санкт-Петербургкӏэ къикӏыгъэхэу, Питеркӏэ, Москвакӏэ, Воронежкӏэ, Ростовкӏэ, къалэ куэдхэм къарыкӏыгъэхэу ахэлэжьахэ. Абы сэ сыхэлэжьа История аула зыхужиӏэрэу къуажэу Лэщэпсынэ сиӏэм. Абы къикӏыр лӏо? Абы къикӏыр адыгэ черкес кхъужьыр илъэсищэрэ щэныкъуэрэ зы ныбжь кхъужьыр къуажэу Лэщэпсынэ Дыбагъуэхэкӏэ я унагъуэ Дыбагъуэ Ким, Дыбагъуэ Казбек, абы я дадэ Кабардино-Балкарием Малая Кабардам къызэрикӏыгъэхэр. Ахэр къикӏри мы къуажэм къыщыдыхьам дей кхъужь жыг цӏыкӏу зэрагъэтӏысатэр, а кхъужьым илъэсищэм къызэрехъуар, а кхъужьхэр бгъэкӏуэд зэрымыхъунэр. Черкесский сад зыхужиӏэрэм. Благодарственное письмои къысхуагъэфэща, сертификати къысхуагъэфэща. Мы илъэс адыгабзэм хуэгъэхьауэ ди Мейкъуапэ, Куэшхьэблэ районым культурэм куэд ӏей иригъэкӏуэкӏа конкурсхэр, природэм хуэгъэхьауэ, Мой край жиӏэу, адыгабзэкӏи усэу къеджэну. Абы ди сабий цӏыкӏухэр усэм къыщеджа Шыгъушэ Данэ, ящэнэрей щӏыпӏэ диплом Дани къихьа. Иджы дыкъеблагъэмэ, нэгъуэщӏ сабий цӏыкӏухэри диӏэ къедгъэблэгъэну, ахэми щӏыпӏэ куэдхэри къахьа апхуэдэ конкурсхэм яхэлажьэхэу. Конкурс куэд ӏей ирокӏуэкӏ. Военно-патриотическэ тематикэм теухуауэ Россиемкӏэ всероссийский конкурсымкӏэрэ дыӏабэри ди сабииплӏ хэлэжьа, ахэм дипломхэр къахуагъэфэща, сертификатхэр къахуагъэфэща. Конкурс хуэдэхэм дахуэлажьэ, куэдхэм дахуэлажьэ. Ди администрациеу Лашэпсынэ Шэуджэн Къэплъан мы илъэсым илъэсищэ зэрыхъуам папщӏэкӏэ ди адыгэ ди адыгэ лъэпкъым усэхэм къяджэми ди сабий цӏыкӏухэм дипломхэр яхуигъэфэща, грамотэхэр ярита, абы совет тхьэмадэ администрацием Шэуджэн Къэплъан и гуадзэу и гъуса абым Жылкъэши Заурбий совет старейшинэм я председатель. Ари я гъусэу апхуэдизым и бакӏэ лъэпкъыр зэрамыгъэгъуащэу ди сабий цӏыкӏухэр къыхагъэщмэ яфӏэигъуу, фӏыхьэфтын цӏыкӏухэр къахуащӏа ахъшэхэкӏи, грамотэхэкӏи, илъэсыкӏэ къихьахэмкӏи фӏыхьэфтын цӏыкӏухэри унагъуэу нэхъ сабиибэ зэрыси, нэхъ сабий гъэсагъэу гъэхъэгъэ гуэрэхэр зиӏэхэмкӏи янэсахэ. Апхуэдэхэри ящыгъупщэкъым, Тхьэ ягъэпсэухэ. Иджырикӏи мурад дахэхэр диӏэ, конкурсхэм дахэлэжьэнэ, онлайнкӏи дахуэлажьэ, дистанционнэкӏи ӏуэху дощӏэ. Апхуэдэу Москвакӏи, Питеркӏи, нэгъуэщӏ город къалэ щхьэӏэхэми дахуэлажьэ, тфӏэкъабылу. Мис мыгъэ, мыгъэ илъэс Кабардино-Балкарием, Шэрджэскӏэ сыӏабэмэ, продюсерский центр Ханы Коховой, а продюсерский центрым ӏуэху дэдощӏэ. Ахэри къедогъэблагъэ, Лашэпсынэ къезгъэблэгъахэ, абы я къэфакӏуэхэр, я уэрэдыӏуэхэр, я усакӏуэхэр Ханэ езыр яхэту си клубым къакӏуэхэри концерт къыщата. Итӏанэ мы илъэсым дызэхуэза Руфабгэ, Сырыф, абы дыщызэхуэзэри, пшынэ къыщеуа я щӏалэ цӏыкӏу Хабезский районым кърашри, ахэр зэкӏэри тфӏэкъабылу апхуэдэу дызэхуоусэ, дызэхохьэ, ара? Къазбэчи тфӏэкъабылу, ди гуапэу, ину и усэхэм апхуэдэу ӏуэху зэдэтщӏэну ара дызыщӏыхуейр. Упсэу, Таразэ къэфхуэхъуа. Лэжьыгъэ дахэ, нтӏанэ фи ӏуэхур дахэ дыдэ Таразэ къэфхуэхъу. Нтӏэ, мис сабийхэр иджыри зы усэ Мис нэтыныр и кӏэм деж дыногъэс. Зыгуэрэ ягъэхьэзырауэ щытмэ, къытхуеджэу ди гуапэт. Усэ. Усэхэм Нтӏэ, мис сабийхэр усэ къытхуеджэнущ. Нэтыныр и кӏэм деж дыногъэс, ауэ иджыри мы усэм деджэн. Ди сабий цӏыкӏухэр, ди сабийхэр Мы къуажэм, адрей къуажэхэм ялъытауэ зыпщтэкӏэ, ӏэщӏагъэшхуэ зиӏэ Сэхъу Рэмэзан жаӏэу художественное прикладное искусство зыхужаӏэр пхъащӏэ бэлахьу дэсу щыта. Куэд щӏакъым дуней зэрехыжрэр, Аллахьым ахърэт нэху кърит. Джэнэт лъапӏэр Тхьэм кърит. Адыгэ кущэхэр, адыгэ кущэ дахэхэр ищӏу, дэри ди кущэ цӏыкӏу диӏэ, ди дом культурэ щӏэту ди хьэкӏэщым. Абы сабий цӏыкӏухэр къедогъэблагъэ, кущэ кущэ зэрыхапхэр сабий цӏыкӏыр къядогъэлъагъу. Кущэр хапхэ щыхъукӏэ къэтӏуэтэнэ. Сабий цӏыкӏыр хагъэгъуэлъхьэным папщӏэкӏэрэ-щэ адыгэм ящӏэтэр. Пхъащӏэ ӏэзэ дэсмэ жраӏэти, кущэ ирагъэщӏт. Пхъащӏэ ӏэзэ дэмысы щыхъукӏэрэ гъунэгъуми ялъэӏуу щыта, кущэхэр япэм зэӏэпахыжу щыта. Сэ сянэу Дарихъан сэ Нэшъукъуае сыкъыщалъхугъ, Теуцожь районым сыщыщ, сянэ нэбгырийуэ дыкъилъхуа. Сянэ нэбгырийуэ кущэкӏэ дипӏа, ди кущэр ди пкӏащхьэм пылъа. Ди нысэ а кущэр егъэфедэ, псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ. Апхуэдэу кущэхэр къанэсыжа, адыгэм апхуэдэу кущэхэр зэӏэпахыжурэ. Ауэ дэ Лашэпсынэ кущэ зэӏэпахыжкъым. Сэхъу Рэмэзан зы унагъуэ дэскъым мы къуажэ Лашэпсынэ кущэ зимыӏэ. Сабий цӏыкӏур хэпхэным япэкӏэ кърагъэблагъэ гъунэгъухэр, аракъэ? Нанэхэри, дадэхэри, ӏэхьилхэри къоблагъэри, кущэм сабий цӏыкӏухэри къотӏысхэ, ди нанэхэм нанэжьхэри кърагъэблагъэри, сабий цӏыкӏур кущэм хагъэгъуэлъхьэнэ пэкӏэ джэду цӏыкӏур къыщӏахьэ, аракъэ? Джэду цӏыкӏур сытым щхьэкӏэ къыщӏыщӏахьэр? Джэду щабэ, аракъэ? Щэху, джэду цӏыкӏур хьэжэм хуэдэу щабэ цӏыкӏуу зэрыжейрэм хуэдэу сабий цӏыкӏур жеену. Аракъэ зэрыщытыр, Самирэ? Ае, апхуэдэу сабий цӏыкӏур сабий цӏыкӏур апхуэдэ зэрыжейрэр, зэрагъэжейрэр. Сабий цӏыкӏур апхуэдэу ягъэжей, дахэ цӏыкӏуу ягъэжейри зыхагъэгъуалъхьэкӏэрэ, тыншу жееным папщӏэкӏэрэ джэдыкӏэр и натӏэм щахуэ. Хужьу, и насыпыр хужьыну, хужьыбзу, и дунейр нэхуу псэуным щхьэкӏэ. Гъущӏ быдэр къащтэри кущэ лъапэм ирапх. Сытым щхьэкӏэ? Псэ быдэ. Псэ быдэ хъуным папщӏэкӏэ. Гъущӏыр быдэ, езы цӏыкӏум и псэри быдэ хъуным папщӏэкӏэрэ. И лъакъуэ цӏыкӏухэр занщӏэу ящӏ, и ӏэ цӏыкӏухэр ирапх, ӏэдэдзэ цӏыкӏухэр ящӏ, щхьэнтэжьей цӏыкӏухэр кущэпсымкӏэ япхри, и лъакъуэ цӏыкӏухэри къыхэушыкӏмэ сабийр мыгъыну, тыншу жеену. Уэздыгъэ япэм яӏэу щыта фэтӏэгынхэкӏэ, уэздыгъэр ирашэхри нэхъ цӏыкӏуу ящӏри, сабийр кӏаупскурэ ягъэхъей, сабий цӏыкӏур зыхэжаекӏэ, тыншу жеену, сабий цӏыкӏум кущэ уэрэд цӏыкӏунитӏэр къыхужаӏэ. А кущэ апхуэдэу жаӏэтэр. Кущэм чэтыур щычъыя, чъые ӏэшӏур къыхина, чъые ӏэшӏур къыфихъына, лай, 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 лай. Ра си нэм и нэфу си псэм фэд, дунэе нэфым зафэу къытехь, узхэт цӏыфым пащэу уафэхъу. Лай, лай, хэрэ, лай, лай, си нэфы цӏыкӏур, лай, лай, си кӏэлэ цӏыкӏу, си нэфын, ра си нэм и нэфы цӏыкӏу. Апхуэдэу уэрэд цӏыкӏухэр къыжаӏэ. Ауэ анэхьу дэ ди Лашэпсынэкӏэ ди сабий цӏыкӏухэр хэдгъэжей зыхъукӏэрэ къыжытӏэрэ кущэ уэрэдыр. Си цӏыкӏу дахи, си цӏыкӏужьи, сыдэу мо чэщыр, чэщы мэзагъ. Ай-ай, си цӏыкӏужьи, напӏэр зэтелъхьи, шъабэу къэчъый. Ай-ай, си цӏыкӏужьи, напӏэр зэтелъхьи, шъабэу къэчъый. Пчэдыжь нэфмылъэм укъэущын, Бзумэ я пшынэ уезгъэдэӏун. Ай-яй, си цӏыкӏужьей, напӏэр зэтелъхьи, щабэу хэчый. Ай-яй, си цӏыкӏужьей, напӏэр зэтелъхьи, щабэу хэчый. Апхуэдэу сабий цӏыкӏухэм куэд ядгъэцӏыхур. Нтӏэ, дахэ дыдэс, дахэ дыдэс. Тхьэразэ къыфхуэхъухэ. Мис ди нэтыныр и кӏэм деж нэсащ. Тхьэразэ къыфхуэхъу, зэман зэрыфиӏам щхьэкӏэ. Куэду ди гуапэ хъуащ апхуэдэу зэревгъэкӏуэкӏуа мы пшыхь дахэр. Тхьэразэ къыфхуэхъу псоми, псоми жытӏэнщ. Ара, мис и кӏэм деж сыт къыджыфӏэнумэ, ди нэтыным еплъахэм хуэзауэ зыгуэр жыфӏэнумэ, ди гуапэт. Зыгуэрэ къажефӏэжынэ? Зыгуэрэ Иджыркӏи ди псалъэ къыдэфтыну апхуэдэу щытмэ, адыгэ адыгэ лъэпкъым зыщызэхуэбгъазэмэ, ӏэщӏагъэ куэду яӏэм елъытауэ ди къуажэ ӏэщӏагъэ куэдхэр зиӏэхэр дэсхэ. Ахэм гъэхъэгъэшхуэхэр яӏэхэ. Зауэ нэужьыр зытекӏым зауэр зэрытхьамыкӏагъуэр ар сабий цӏыкӏухэм я цӏыкӏугъуэм теухуауэ куэд къахуэдоӏуатэ. Ауэ ди къуажэ нэбгырэ пщыкӏух дэс Афган зауэм хэтауэ. Афганыр зэрытхьамыкӏэр, ар зэрынэмыкӏ къэралыр, ар нэмыкӏ ӏэщӏыб къэралу щыту, апхуэдэу ахэр кӏуэн хуейуэ, я нэ-ядэхэм ямыцӏыхуу, военнэ присягу лъэпкъым хэкуу зэрысым Россием хуищӏам теухуу а приказым игъэпэжыжыну зэрыщытым теухуауэ ахэр кӏуэну хъуа а къэралым. А къэралым кӏуа къуэдейхэкъым. Ахэр Кабул, Кандагар, анахь горячий точкэхэм щыӏахэ ди щӏалэхэр. Ахэр Къул Нурбий, Гъуэмлэш Аскэрбий, Кӏэткӏуей Махьмуд, Кӏэткӏуей Беслъан, Дыщэкӏ Адам, Хьэткъуэ Рашид, Къэзанокъуэ куэд, нэбгырэ пщыкӏух мэхъу ди щӏалэхэр. Алыхь иригъэфӏакӏуэхэ ди щӏалэхэр. Ди щӏалэхэр узыншэу къэкӏуэжахэ. Ауэ ди щӏалэхэр узыншэу къэкӏуэжахэ щхьэкӏэ фыкъуауэ, духовно, морально, ахэр гукӏи псэкӏи узыр ящымыгъупщу, узыр ягуузу къэкӏуэжахэ. Илъэс куэдкӏэ ягъея, я щауэгъухэу, апхуэдэу зэрыжаӏэр на чужбине, нэмыкӏ къэралым я хьэдэхэр кърамыхыжауэ куэд. Ауэ Мейкъуапэ дэт Живой родник жари. Аллее яӏэ ди къалэщхьэӏуэ ди Майкопым. 14-15 февралым ахэр илъэс къэскӏэ абы макӏуэхэ. Ауэ сэ мис мы Дащэпсынэм игъэкӏуэдауэ, зэджэмэ нэхъыфӏу, хэти нэхъи нэхъыфӏу, хэти къытщыгуфӏыкӏыу иридогъэкӏуэкӏ пчыхьэзэхахьэу Афганым яхуэгъэхьа. Пчыхьэзэхахьэ дыкъеблэгъэблагъэурэ, Нарт, нэхъыбэ къыжытӏэу зыкъэдгъэхьэзырынэ. Ди пчыхьэзэхахьэм ныщхьэбэ къыжытӏахэм нэмыкӏхэм гъуазэ фыщытщӏыну, тхьэгъэпсэушхуэ къыбжызоӏэ. Алыхьым ди къуажэ ирегъэфӏакӏуэ. Ди лъэпкъ дахэ зыгъэдэхэным ащыщ дищӏ. Ныщхьэбэ къыдэдэӏуахэм тхьэгъэпсэушхуэ ежызоӏэ, ди сабий цӏыкӏухэми тхьэгъэпсэу ежыдэвгъаӏэ, ежыдоӏэ, ди сабий цӏыкӏухэми жаӏэ, Алыхьыр арэзы къыфхуэхъухэ, Тхьэ фигъэпсэухэ. Иджырикӏи дыкъебгъэблагъэурэ, нэхъи нэхъ зыдгъэхьэзырурэ, нэхъ гъэщӏэгъуэнкӏэрэ фыкъытхэплъурэ, разы фытщӏынкӏэу фыдогъэгугъэ. Нтӏэ, нтӏэ, Тхьэразэ къыфхуэхъухэ. Куэду ди гуапэс апхуэдэу зэман зэрыфиӏэм щхьэкӏэ. Сабийхэм псоми, псоми, мис Сэлим, Самирэ, Самири Тхьэразэ къыфхуэхъу жытӏэнс. Фэри Тхьэразэ къыфхуэхъу, лэжьыгъэ дахэ евгъэкӏуэкӏ. Узыншэу щыт, хъеркӏэ дызэхуэзэжынс Тхьэм жиӏэмэ. Узыншэу.